असुमना नोंग हेक nganbaga Helena samugida lai samuna kaino yam ngantana ngasidi Helena na as wayam le samuna hayo tase Helena na Surjamani si kainom tawre samu yam pakhana kaino luhongba kairabo Helena na kaidragasu yamna kainom tawre samu lawai satkre madi Helena luhongbagi wasu thoina nate Helena na Surjakanta da hongdradi Sanatan fado Surjakanta na lawkhrani sida ma pakhat pana loire samudi handaksi Sanatan fabu satina pamlebani hanadi singna bakhakki orami adubu sanagi magulna henmandana ma sanabu nungshiraklibra kainom tawrabani Sanatan fabu magi oina phanglabadi swarga khutna lamba phangle siniwana khanjariba adubu nupi ayabadasu adum jaga tawbagi hinabidudi kokte adumakna Helena gasu adum loine samuna kaino mayik sengu luhongba tolosiga haraklabo Helena na as adudi kaidi haidorige khangde Surjakanta si amuta langda thonsi ma aingondagi nathokpa yadanaba samu ngahak khallaga fare leire ama Helena na kaibuno samuna chahi khudingi mayam pulap punfam ama leibaduni noi family aigi family Surjakanta gi family amasung Sanatan fa gi family Helena mamit lak thoklaga adu kaidorage kai tokdorige duda samuna plan du fazaba ma ai matam du silake ngayo Helena na fare nang thok toro adubu mai pak tab diaro samuna hoida kanade koibadum chatlusi Helena na as samuna natraga ibani oina luhonga siro haraga wathi torei Helena na taning de tamo samu wathi waram torkan kanada bada nupa to bada luhong do edi ngasi asu kuina warak liba torokliba myamsi karino ai nu shinungon adu adada interest leba minate fargam tarkan aduna ai oina di luhong basi pambanate hongdrasu yai aduda Surjamani gi marasi machanu pasida leitradi ai oiba yaroidabagi tawbani matamgi ichel akanmada tawtharakpa punsi kayagi awanba taibam kanana thingba ngamde taruba sangmanaba ahangba atyada angauba lasing mafolgum leichilna tayang tasoina paiba sakangdabi cheklana awangba nungdol atyada sagan tufang khaptuna mapang oiba kanabu thiramba Korogi ngangrana masikna yeibada malem leimai thaksida asangba uri upalna lerang singa konana harau minok tamjaba khoiningda ubi cheklana anobu mayol khobum thanna ubduna momon noklambada khangauda mikupta fuina horakpa amuba nonggi mapaina maikai mari mamkhiduna akhap arauga loinana taibang pan pumba mathak makha onkhiba tambangamdaba taibang mapu kililani mapu magi lilada taibang kanana na thaiduna chatpa ngamdi Surjamani naba khra phagalakpada chahi hoba New Year numitki harau tayamnaba machaga magi loinabiga puduna modhogi manakta lakle mete ekhoigi asengba chahi hoba numit sajibugi noma panba asidadi laithau tinthauga loinana mathel lukoi langba numitti yumda tawnai adubu January gi ahanba tarikti maruk mapang yumda adum chatlaga chamin thakminabasi ekhoina adum chanabanina makhoisu modhogi manakta Surjamani na puduna lakhibani adubu aduna mapangi oikhrabasu nunggi oina Surjamani na Sanatan fabu amutang unaningbani pulap thunglabada Sanatan fa amadi modhudi pungangakre anidugi tofam khangdabadu ubada Surjamani na ichasa ipana ngasidi chaklensi punna silasi icha singa punna jaminaragi haiduna akhoi pulap yoraklabani modhuna khurai bunga nachadi mangde aeroplane tombaga chapmanane tawribisi ibemaga aigasu ibani da ngairena tandana leramini Inega mamagasu ngasidi New Year gi mayumda date chatkre Surjamani na mangda nate taibangda tonglibani ne modho fare makhoisu mayumda langjarasanu ngasidi Sanatan fana ima kakhatpiro baba naba phabiram ledana tamosu yawbirakle changsi imungda mai imung changnarakle phamhum kada phamlabada Surjamani na adudi ngasi kanana lairuba tare modhuna ho lisingani chatpi angangba gulab manbi nungsibido kharyam satladi ai leiruge Surjamani na hai aina satrabasu nangna dum satana leiradaine sese ngasisu nang sacharo haraga wale tupi ado leibadina nawga punna chatlo Surjamani sanaga lona sanagadaba wari leibana mayamdu mathau omam piduna thadokba horai Surjakantana aidi gari thobadi ngamoy tasauna thawtaba modhuna adudi hore nangna pot putaba Surjakantana ngamoy tangkai yana taba modhuna adudi halakpada nang thawtaba Sanatan fa noglai Surjakanta ikaiduna ngang laga thoki
ताचौ लेहौरो आई चले मधुना ngaikon he natom chaladi maingang sing sidi khrai buna loi lokhi tare hairaga chenki Surjamani na mama na phi hong chakhum changu nga thongba hauna sa singa sidi namada chakhum takloso aduga nang sida la ono pimacha ipaga wari sagada ba kharle sanana fani baba manisnada chakhum takloraga halakpada sanatam fana tapna hanglai baba kari takpigada Surjamani na phamu ipawa haige Sanana takpiyo Surjamani ngha khantaraga ipana warisi kanada sulidri nanga tanage laklibani nahandu nakhoidagi hankraga Rajen khoida ipa chatli tanja ama charuduna nangi kakai bungogi mihatpadu ipana khanglakli Helena ga samuga sanayu naiduna lerambada nangi kakadu makhoina hatpo oramle aduda sunatana aina makhoi anibu luhonglabadi ibungo busu makhoina hatoknabagi plan tawbadu ipana tare laibak thibadi ipana makhoigi waridu record tawba ngamahudre ibungo ga tanasira khanbada mahakti chalaga hatpa tupa tawudra khanduna ngamdre Sanatamfa maithongdu yam ka hen ingsingkre kuina khalaba matungda mahangna hari baba wafamsi tumina matam khara lesan kise maching phataba tamoni kari tawgadage tambangamde sel police araibani maramdi tamodi police ka taxi yaro adubu aidi ain gi thongdo ina tawba pamse police nasu mihat pa hanadagi thiduna leirabani nachana makhoi bu chingnabasu asengba khangdabana police na chingnaba kana lei haina hangbada nachana khumjakhidabani hojikti asengba khanglabada haibadbudi yare adubu nachana khanjabada makhoi nanthokpa ngamdanaba hena chetpa praman khara ekhoi ngai khisi nahandu babana record hek tawramlabadi yamna nungai jagadabani Surjamani na madu achombani ipagi bema adubu khangawdana phurakpa saphu oibana ipalna wakhal haksangsi laksin mangam haudabani isabu phatanabu honabada khudong sabadu nanthokibani Sanatamfa Surjamani de yenglaga tapna hari babana khangbiri baduni madudi matang kitang safate babana adu hek harabada kaide yumfam oraga haribanu makhoi bu ningsidaduna luhong batok ningbagi haraklibani matik chaba praman piu adagi michang sanga kanthok kansin ukilgi police ki angam mathaugi thakta are arak mayam ama lakani hoi adugumbadуда ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯗꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯡꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯕꯕꯥ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯅꯆꯥꯅ Surjamani munna khallaga ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯥꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯁꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯠ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯥꯝꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯍꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ Surjamanina chalo chalo Sanatamfa mapanda leriba achakwa maiphudu loksiluraga ahaldugi manakta thambire adudagi flax dagi ising asabadu hairaga phongphong saba chini yamhandaba sangong glass ama semlaga wangangdana madu Surjamanigi manakta thamlami aduga TV du on tawraga mai ga kana lairingaida toini yinglamba Mahabharat ki series tu kapi duna thanamle aduga mahak chakhumda changki Surjamani du wadi ngangde adugu nupi machasigi nija sajasi uraga mahaki pukningda nahan kai sauningamba langtak naramba pendaba mayamdu phanayam hanthakre adudagi mahak thawai nungairaduna maidu tiklaga Mahabharatu nungaini yengduna laikre Sanatamfa chakhumda changlai Manisnana ibema nang babadi kaido hore Sanana ima TV yengduna laihore nachasu yaujaraklagi ima Manisnana hoi hoi ado ima nangonda wa hange Sanana takpiyu Manisnana nang babasi doctor na kaisu tawroi hairabra Sanana ima kaisu wabiruranu baba kaisu thodokba tawroida doctor na karamta pakhatningai leite takpirei Manisnana sanagi wanga matau ubada atomta khanjai phajaida ningthida pukningsi pupin peli Manisnana
इमादी याम वारबनी मयामसिगी खनबदा राजेन की मचाबू इमो ओइगे हाइरुबसी इमा खोगी यामना असोइब खोंथांग ओइरे मखोइना अखोइगी लनथुमदा मिताबगी मसक्सी उरकपना इमाना लुहोंबसी थुगाइना बसिनबनी सनाना इमा थोइना खनबिरुरनु इशोरना तंबा मलाकलनी फतबा मिगी कुइना चनफम लेतबनी इमा अहलगा ओरकपसिदा वखल वानबनी खंजिनबिरुरनु मनीषनाना सनातनफाना थोंननबगी सेम सारकलिबसिंग मसा नानबा तौथोरकपदा अवाटबा असोइबा लेतबा मयामदु सुम येंगी महाक सनाबु नुसिबा असुम असुम हेंगलई नुपी मचासिगी मतौ मोंगना माबु सुमतबा हेंगलई नुपी मचासिदी लाइथोखरगा माबु ताकपी तंबिरंबा लेखिद्रबा माई कका इबुंगोदुबु मनीषनाना मबुक्ता थागतबा फोंदोकचै तंजादुदा मधु पाइसिलई लाउ लाउदुना लाई इंदोन बेमा ननाई चिंगदगी कुमजरकले मनीषनाना हाय मधु नंगसिदी तानिंगदे कोक ngawi लाउगनु मधुना ए करिनोने इंदोन बेमा ननाई ऐना बाजारदगी पोट मयाम सि लेरगा कुलीदोन कोथकता थांगतलगा गी एक संगना पुरकपसिदा कोक ngaugदरा हायरगा इंदोन बेमना चाखोम मयासिदा इरेना पोथारगा लेरगा कोक ngaubiramisna kamdobano मनीषनाना नथनना पुरकप्रने पोतो इसाबो ननाउसु चटकिदाइने मधुना हो ताहौरे यावरमद्रे हो मांगोन मयाइदा ट्राफिक ममाइ लेहौरबनी कदोमदनो खंगजदे सी हैरमगा मधु अमु खंगजा चटखरे सनागा मनीषनागा नोक्तुना लेहौई थोंग थाकपा लोइरेदुना चानबा फमथारबदा सूर्यमणिना मयाम कोइना फंबदु सनातनफा फमथारक्तरबदा हाइरई इबेमा नंगसु लाक्लोदना पुन्ना चामिनरसी सना नोक्लगा यानी बाबा नचादी बाबागी अवार पाओइना इंगजरगी ngasiदी मयाम लोइरगा कोना चाजरगे मनीषना सूर्यमणिदा मरौ लैनि येंगलगा इबेमा नोइ बाबा होइदी अचौ असांग मंत्री नुंद्रीगदा लोइनबनिना अदुगुबा मचा मसुनगा अहलमनगी अवारपा सेबा सेबी काइदु काउरपोनिदा इरुजै खंगदे इरुजदे खंगदे नुपा मचा साक थोंबा खरना समजा तौरगा चाबदु हैनरबनी मचा नुपी सिंगदुना खंग्राव मतनी खंगदे खोंगुपनी खंगदे मतत मता हेक सेलदना एखोइदी लाइरिक हैबिनी नोइ चाखतबा वाखलदु दरकार ओइदे वाथी वारेमदा कदोबे कोक थाददोइनो थबक तौबिनी पैसा पाइबिनी अमनबा वाखल कानदे हौजिक्ति याम चाखले नोइसु चाफम तोकपा चाव अखोइसु चाफम तोकपा चानी नोइ सरुक चाबा नते काइना जोंसिनदुना चामिनबदो अदुगुबा ngaktanido napa khoina thingnaribasidi aduna ima hoidi thainagi mi oirubana khangde hainajadabana nomata ima napagi matung induna chaksa hijabaga chachade sujamani chakhong hukna mama icha singa punna harau chaksi chasi do sanatanfa tapna noi moduna amu phaisilai khurai bungo noilin kharo manbi namoduna chaka thonglaga imung manung pijaba kaidudi aidi mangdama grata le duni सूर्यकांतना ताउथोंग मतुंदु कोथबदा खरा चावबदु कोथकिबदुदा मधुना वारी लोइदना सूर्यकांतदा मचिनक्रे कइनो नंगना मतुम अचौबा अइना चागे खनबदु अमु कोथख्रिदुना पिरो अमा खरा पिकपा सेलो सूर्यकांतना नोकलगा मखुत खल्लगा नवा लौदे अइना हाना कोथजबनी मधुना याम थुना हापोको नथ्वाइ मांग यांगांग सूर्यमणिना नुंगाइ खिद्रेदा मधु नोइसिदिया मधुना कइनो खुराइबुंगो नचा पोकपनिना मिचम चंगिरो सूर्यकांत कन्न नोई अइना मसाइना आइगी ओइगेना खनख्रबा nga matumne se waring haktani yawge tobada mana hekta tanjadada sanana asengba khaklaga thambadudagi nga matum achawba ahum lawraga ball da hapaga madhugi manakta thamlai madhu makha tage tobada nga matumdu urakpadagi tas kamdawi nang hek lamokpada na khutu thude kadabani Sujamani chak saina thida angawani side hawi he saita ibema makuk maruga yumsa ka ngawbadu ipada khara hapo sanana khagani baba imagi di kari manis nana ibema imagi di hawai matonga yumsa ka singjudu kitang thadaro moi babo nachana pisi office ki thabak khatanga singba haibanate thong thakwasu yam hai aidi ngasi si chaktani thongba insang di mana loina thongbani hautrane Sujamani na is hawibu mama khubi chi khaire he ai isagi manakta lehorasira noina thongbasi yadre he manis nana ho ain oina lehorasira khali noi seba ka ngamtre talle ahloire ware isai manakta isana seba to halaga leijarage ai oina Surjakanta mamit paina sanada yengaga ho noi loi lehoro ai to yumda nungaina leijarurage sanatan fa ikaiduna lokthakre tanjaduda modogi apai banung situ amu haurei ibema champutu hangam pire achoba makhalo adugane hawai jaja gem pombada iroiriba nga phaktu pharaga ibungi pukham sida amuta na thualu ibung thik tauge mayam do noi
ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯞꯅ ꯍꯥꯞꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯀꯦꯔꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯤꯟꯕꯒ ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕꯒ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯁꯔꯦꯡꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯐꯩꯍꯦ ꯏꯃꯥꯏ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯩꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯃꯒ ꯕꯣꯛꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯏ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯒꯤꯐꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯑꯇꯞꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯄꯂꯣꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯎꯠꯆꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯥꯎꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ